Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki on beş, yigirmi daqqa devamında Qırım ile bağlı haberler aqqında laf etecekmiz. Faqat eñ baştan keliñiz yayınımızğa Roman Spiridonovnı, jurnalistimizni bağlayıq. Bizlerge soñki haberler aqqında tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня в новостях мы будем говорить о таких темах. Оккупанты нагрянули с обыском к активисту крымско-татарского национального движения и бывшему фигуранту так называемого дела Виджея Кашка Казиму Аметову. В апреле прошлого года оккупанты незаконно приговорили его к условному сроку по сфабрикованному делу о вымогательстве, а сегодня в 7 утра силовики пришли к нему домой в селе Грушевка, что в Судакском регионе. Обыск длился час. У всех членов семьи на время обыска изъяли телефоны. И все это время возле дома Казима Аметова дежурил микроавтобус с силовиками, а на въезде в село стояла машина Росгвардии. Оккупанты заявили, что обыск связан с сыном Аметова Гулливером, который, по словам отца, находится на заработках на материке. Оккупанты подозревают его в участии в добровольческом батальоне имени Номана Челебиджихана. Адвокаты Казима Аметова предполагают, что эта акция устрашения связана она с тем, что Аметов подал иск против службы исполнения наказаний за нечеловеческие условия содержания в СИЗО Симферополя во время уголовного преследования по сфабрикованному делу. Прокуратура Автономной Республики Крым и Севастополя уже и Национальная полиция РК открыли уголовное производство по факту незаконного обыска. Сам Гулливер в Крыму не проживает уже несколько лет, а создатель батальона имени Номана Челебиджихана, вице-президент Всемирного конгресса крымских татар Ленур Ислямов отметил, что Аметов состоит в гражданском, а не военизированном объединении «Аскер», в которое батальон был переформирован, переформатирован после того, как его не удалось официально зарегистрировать в Министерстве обороны Украины. Еще одно уголовное дело. Свидетель обвинения отказался от своих показаний, данных во время следствия. В оккупационном суде Армянска продолжили рассмотрение так называемого дела против лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева. Там в режиме видеоконференции заслушали двух свидетелей обвинения. Это российские пограничники, которые находились на административной границе Крыма с Херсонской областью в мае четырнадцатого года, тогда, когда Мустафа Джемилев пытался попасть домой из Херсонской области. Вот один из них по фамилии Князев сообщил, что в тот момент, когда к российскому КПП подошли встречающие национального лидера крымских татар, то по приказу начальства он покинул место службы и находился от своего КПП на расстоянии примерно триста-пятьсот метров, и Мустафу Джемилева не видел. Но оказалось, что во время так называемого следствия свидетель говорил обратное, и в суде решили заслушать его показания, которые он давал во время этого так называемого следствия. Но он отказался от этих слов и сказал, что достоверными нужно считать показания, которые он дал сегодня в суде. Активисты запустили в небо над оккупированным Крымом украинский флаг. Выстроившись в шеренгу возле пункта пропуска Чонгар на админгранице с оккупированным Крымом, участники акции при помощи воздушных шаров запустили в небо огромное желто-синее знамя. И сильный ветер сразу унес его в сторону оккупированного полуострова. Участники акции уверены, что он облетит весь Крым и напомнит всем, чей на самом деле полуостров, и о том, что он обязательно вернется в состав Украины. А посольство Украины в Польше направило ноту польскому МИД из-за надписи «Россия» рядом с изображением крымских мечетей в календаре на 2021 год. Этот календарь выпустило религиозное объединение Польши, объединение мусульман в Польше. И вот после публичного резонанса в объединении удалось надпись «Россия» убрать с электронной версии календаря. Там сообщили, что это была редакционная ошибка, но украинскую сторону не устроило, что там не появилась надпись, говорящая о территориальной принадлежности этих мечетей к Украине. И украинские дипломаты потребовали исправить эту ошибку. Это не все новости, о которых мы будем рассказывать сегодня в наших выпусках, поэтому более подробно и более детально о них смотрите сегодня в наших выпусках в 19:00 на украинском языке, в 21:00 на крымско-татарском. Sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Yayınımızğa ise Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyevni bağlamağa aşıqam. Riza ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allah'a şükür. Maşallah. Riza ağa, Böyle haberden başlamağa isteyim. Bugün Qırımnıñ Sala köyünde Kazim ağa Ametovnıñ evinde işğalciler nevbetteki tintüvni ötkerdi. Nevbetteki dep aytam, çünki birinci kere endi onıñ evine tintüvnen işğalciler kelmey. Endi üçünci kere, ğaliba, men yañlışmaycaq olsam, böyle tintüvler ötkere. Ne dersiñiz, bu haberge aslında nasıl qıymet kesesiz? Ne demek mümkün bu böyle areketler desek, özümniñ açuvımı bildirmege isteyim. Bu işğallar iç de bizim halqımıznı raatlıqqa qaldırmazlar. Olar er zaman qıdıralar bir meseleler tapmağa, halqnı qorquzmağa. Olarnıñ politikaları, ebet, böyle global politikaları iç böyle razrabotkaları Qırımda neler yapmaq kerek yazılarını baqqanda, olar içine daima qırımtatar evlerine kirip, adamlarnı yaqalap, qorquzup, de özlerinde bütün regionlardan başlaylar. Böyle baqsañ, Aqmescit, Bağçasaray, başqa regionlarda daima bu areketlerniñ devamı kete. Onıñ içün mında bir yañı bir şey çıqmadı. Ep özleriniñ bir bir politikalar alıp baralar. Halqımızğa tek, bilmem, qaviylik isteyim, tileyim, sabırlıq böyle bazı bir yerlerde. Amma bu adamlarğa mutlaqa, olarğa yazıqsınam böyle alğa qalğanlar. Ne yapayıq, biz bizim tarafımızdan politikler er yerde onı informatsion yerlerde toldurdılar, ayttılar, bütün dünya onı bilgi aldılar, er yerde onı qararlaylar, işğallarnı sögeler, amma onen de toqtalacaqtır bu iş, bu iş toqtalmacaqtır, çünki işğallar devamı etecektirler. Mına, meselâ, keçken yıllarnı baqqanda, aqılıñızda olsa, aylarda onar dane er bir aftanıñ bir künde kelip bir qaç dane evlerni qarıştırıp, balalarnı yaqalap alıp ketken ediler. Bu adamnıñ işi, ebet, onı da böyle bir taptılar, böyle bir qabaat, sanki onıñ oğlu anda Ukrainada bu batalyonda hızmet ete eken. Eger de onıñ oğlu batalyonda hızmet etse eken, olarnıñ ne işi? Babası ne qabaatı bar, onı yaqalağaylar. Asla bu bir o qadar bir yañğış bir işleri yapalar. Ebet, onı dünya etrafına lafı ketedi. Şimdi çoq böyle güzel dep aytsam yalan olmaz, teşebbüsler bar Ukraina Yuqarı Şurasında. Siziñ de bilgeniñizge köre, bizim millet temsilcilerimiz tarafından teşebbüsinde bulunğan bu parlamentte Qırım platforması tizilüvi, bu Zelenskıynıñ platforması aqqında degil de, Parlamentte olğan platforma aqqında ayttam, eşitkendirsiñiz, anda, demek, bizim millet vekillerimiz de kirdiler, ekisi, men yañlışmasam, işte, onıñ reislerinden biri olalar, Rustem Rustem Umerov ve Ahtem Çiygozlar. Bu teşebbüske nasıl baqasıñız? Çünki olar özleriniñ ögünde çoq böyle büyük ve çoq güzel böyle maqsatlarnı qoyalar. O maqsatlar özüniñ neticelerine siziñ tüşünceñizge köre, yani bu platforma çerçivesinde irişecekmi? Qırımnı işğallardan boşatmaq içün qaysı yerde de, nasıl da bir işler alıp barılsa, yañı işler açılsa, onıñ, ondan biz bir faydasını ümüt etemiz. Bu fraktsion platformasına da bir ümütimiz bar. Men bellesem, bu kerek iştir. Em baqqanda, mına Rustemni diñledim, adın qoyğanda Krım platformasın qaldırdılar, o da bek yahşıdır. Deputatlar Ukrainada çeşit fraktsiyalar, çeşit küçler bar. Amma da olarnıñ çoqusı, yana da çoq, çoqluq Qırım Ukrainağa qaytmasını isteyler. Bu Qırım platforması, fraktsiya platforması Radada çalışıp başlağanda biz körerek, ne qadar deputatlar bu platformağa qoşulacaqlar, biz körecekmiz, ne qadar anda bar Ukrainağa böyle qol tutqan, milletçili, milletini sevgen, ükümetini sevgen adamlar bardır. Soñ biz olarnıñ etrafına da ayırılacaqlar satqın soyları, Ukrainağa anda Rusiye tarafdarlı soyları, anda Radada tek zarar ketirgen adamlar, olarnıñ da adlarını körecekmiz. Amma bu çoqluq çalışıp başlağanda, ebet, sopredsedatel Rustem Umerov, o da, oña da bek quvanam, o bir aqıllı bir yaşlardan biridir, deputat olaraq, o böyle bir aktiv suallerni köterecektir anda. Men bilesem, bu fraktsiyalardan Bazı sualler Qırım platformasına, bu halqara platformasına çıqacaqtır. Em bellesem, bu platformada, halqara platformasında Rustem bey de, men bellesem, iştirak etmek kerek. Ana, anda bu suallerni çıqaracaqlar, azırlap. Ebet, onen de bir, anda da bir yardımlar yapacaqtırlar. Şunı, şunı da soramağa isteyim, Rustem bey Umerovnıñ aytqanına köre, işte, irişmege istegenlerniñ neticeleri sırasında bu, işte bu fraktsiya Qırım platforması çerçivesinde çalışacaq işlerden biri bu qanun leyhalarıdır ve olarnıñ qabul etilmesine işana Rustem bey Umerov. Demek, üçünci qanun, yani bu Anayasağa kirsetmeler deñişüv ile qanun aqqında degil de, bu Qırımtatarlarnıñ statusı ve tamır halqlar qanun leyhaları aqqında söz kette ve eger Zelenskiyden bu yöñelişte bir de bir areketler şimdi körünmese, yapılmasa, ki yapılmağanını da köremiz, ne yazıq ki, işte, deputatlar özleri, demek, bu qanun leyhalarını Yuqarı Şurağa kirsetmege planlaştıralar. Beklentileriñiz nasıl, siziñ tüşünceñizge köre, bu şura, yani bu halq millet vekilleri bu kibi qanun leyhalarını qabul etecekmi, ne ise endi Ukrainanıñ mustaqilliginden 30 yıl keçken soñ? Bu sualge cevap bermek içün o suallerni anda çıqarmaq kerek. Çoq yahşı bir taktika. Eki sualni bu tamır halqlarıñ ve qırımtatar halqınıñ statusını bermege çıqarmaq kerek. Onıñ artından da, men bilmem, mına bularnı çıqarıp da, men bilesem, bularnı reyge qoyğanda çezilir dep sayam. Çünki bu ağır sualler degil, oña qarşılıq yapmaq asla ümüt de etmeyim. Bu ne taparlar qarşılıq aytmağa bu halq vekilleri. Ana onı keçirgen soñ, onıñ artından azırlamaq kerek bu Konstitutsiyanıñ bazı bir statyalarını deñiştirmek. Yani sizce kene de bu eki qanun leyhası qabul etilir şimdiki kadentsiya vaqtında? Ne içün yapılmağa? Ya bilmeyim, bu künge qadar yapılmadı da, onıñ içün. Sualni keçirgen soñ, onı da çıqarmaq kerek, baqmaq kerek, nasıl keçer. İşine köre, ebet, işine köre. Bu, böyle bir keskin bir şey aytıp olmam. Başta bu eki sualni nasıl keçecek, onıñ artından bu üçünci sualni qanunlarnı qoymaq kerek. Siziñce doğrumı bu üç qanun leyhasını bir-birinden ayırmaq? Bir yerde bilesiñmi, men bu nege Rustemniñ, ben içimden öyle istemeyim, beraber olsun deyim. Amma da bu sual yerinden az bir şey işlep başlağan, onı belki de bu taktiçeskiy böyle bir iş yapılsa, Men belesem, zarar olmaz. Bu eki sual baqılğan soñ, reyge çıqqan soñ, reyden qabul etilgen soñ, onıñ artından da bu halqara Konstitutsiyanıñ statyalarını çıqarmaq kerek. Bilesiñmi, Konstitutsiya statyaları, bu deñişmelerini baqqanda, o bir uzayacaq bir iştir. Onı bir künçe çezmezler. Onı aylarnen baqacaqlar, çeşit komitetlerde baqacaqlar. Konstitusion mahkemesinden keçirecekler. O bir uzacaq bir sualdir. Birden şey, amma bu eki, bir, eki qanun, status ve korenoy halqımıznıñ statuslarını çıqarmağa, oña çoq uzama, uzatmaq keregi yoq. Onı bir künçe qoyarlar, oqurlar, tanış olarlar, ekinci sessiya, ekinci toplaşuvda reyge çıqarmaq mümkün dep sayam. Amma biz añlaymız ki, bu qanun leyhalarınıñ qabul etilmesi içün bile, elbette ki, monobolşinstvodan da destek kerek. E, qanun leyhası ile qıyaslanğanı vaqıt anda reyler biraz azca, 226 rey berilmesi lâzim. Faqat, işte, toplasaq bile, Yevropeyskaya solidarnost, Batkivşçina olsun, Golosnı ve ilâhre, kene de bu reyler toplanmaz. Yani monobolşinstvodan destek kerek. Monobolşinstvodan destek içün ise Zelenskıynıñ bu siyasiy iradesi kerek. O barmı siziñce? Onı aytıp olmam. Olmaq kerek. Olmaq kerek. Ne aytayım oña? Yani siz köresiñizmi mına qırımtatarlar ile ittifaqdaşlıq, dialog qurulışı yöñelişinde siz onen körüştiñiz, laf ettiñiz, işte bir masa etrafında oturdıñız, böyle bir iradesi, bir istegi olğanını is ettiñizmi? Ket-kete, yazıq ki, Zelenskiyge ket-kete işanç söne. Ondan ümüt ettik bir, ebet, güzel işler ükümette alıp barıla, ebet, ükümetni artqa çekmegen kibi körüne, amma bizim sualge kelgende bir suvuqlıq bar. O suvuqlıqda yanada onıñ yardımcısları bizim suallerge qoşulğan, kirişken Yermaknı asla közüm batmay onıñ yanına körmege. Bu adam bizge tek duşmanlıq yapacaq. Men o sefer bir-eki aytqan edim, onıñ da yardımcısı bu Kunitsın olıp, böyle komandanen oña konsultatsiya yapacaq olsalar, prezidentni, bizim bizim halqımıznı da onı suvuturlar. Onıñ içün bizge yana da tırışmaq kerek prezidentnen körüşmege. Ne işlep işler, onen körüşmege, em körüşmege, közge köz. Mına Meclis azaları, deputatlarımız böyle bir ayrı körüşüv keçirmek kerekmiz de, oña sualler bermek kerekmiz. Sen nasıl bizim halqımızğa baqasıñ? Sen nasıl Nasıl bizim halqımız seniñ içün aytmaq kerekmiz dünya boyunca, tamır halqına qol tutacañmı ya tutmacañmı? Ya da o sovet zamanları kibi bizni aldatıp, ya da 23 yıldan beri işğallıqtan ögünce bizi miyimizi aylandırıp, yana böyle yapacañmı dep özüniñ pozitsiyasını bizge bildirgen de, biz de onıñ pozitsiyasını bütün dünyağa Aytıp çıqmaq kerek. Şimdilik böyle körüşüv planlaştırılmay, añlağanıma köre. Ebet, şimdilik bizge bir bu pandemiya az bir şey böyle bir pauza berdi. İnşallah, mına baqayıq, kelecek afta çalışıp, çalışmağa çareler olsa, bu suallerni yana baqmaq kerekmiz de, bu körüşüvni mıtlaqa aşıqtırmaq kerek. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Milliy Meclis azamız Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Teşekkürler. Men ise bu bölükni yekünleyim, sayğılı arqadaşlar. Siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, zira beş daqiqadan soñra meslekdeşim Üleniye Seytumerova ukrain tilinde haberler ile sizlerni qarşılaycaqtır. Seyir etiñiz, körüşkence.